tamvapo maiko angapo akubwera poyera ndikulengeza kunena kuti Putin akakufika ku dziko lawo am'manga. Pali dziko ngati Austria pamene akuluakulu a dziko limenelo anenetsa kuti Putin akakufika kumeneko am'manga unyolo. Nkhani yakumangidwa kwa Putin yakuitsa kwambiri akuluakulu a dziko la Russia, ndipo tikunena pano parliament yakumeneko ija imatchedwa kuti Duma ikufuna kukhazikitsa lamulo lofuna kuchita bani bungwe la ICC. Aphungu amenewa akunena kuti bungwe limeneli ndilokondera ndipo latulutsa warrant of arrest kwa Vladimir Putin ndi cholinga chofuna kulimbana ndi dziko la Russia. Iwo amugwirizana akufuna kukhazikitsa lamulo limeneli ndi cholinga chonena kuti alikhazikitse bungwe limeneli la ICC kukhala illegal. Ma activities onse amene azinenedwa kuna kuti ayi tatulutsa warrant of arrest kapena tufuna kumanga wakuti wa ku Russia sizimagwira ntchito chifukwa iwowo sakhala membala kapena part of that court, that international criminal court. Ndi zimene akufuna pene papa. Akuluakulu a Russia makamaka former president wa dzikolo Medvedev komanso akuluakulu ankhondo anenetsa poyera kuti dziko lililonse likangomanga Putin tilekeze kuti Putin wabwera kumalawi kuno ndiye ife tammanga kukampereka ku America kapena ku Hague. Ndiye kuti iwo wa Russia adzamba nkhondo ndi Malawi, adzatenga mabomba ndi kumatiphulitsa chifukwa choti tamanga Putin. Anena poyera zimenezozo kuti any country that will arrest Putin, that will be a declaration of war. Akuluakulu amenewa aupsezanso kunena kuti bungwe limene la ICC likachita masewera ndiye kuti akaphulitsa likulu lawo lija limapezeka ku Hague. Akunena kuti akhoza kuponya bomba kuchoka ku Russia ndi kukafika ku Hague ndi kuphulitsa likulu limeneli ndi cholinga choti bungwe limeneli lisapezekenso. Tonse tikudziwa kuti Vladimir Putin akufuna kubwera ku South Africa mwezi wa August chaka chino. Kumeneko kuli msonkhano wa BRICS Summit ndipo ukachitikira ku South Africa. Ndiye Putin zachidziwikire kuti akuyenera kufika kumeneko. Dziko la South Africa ndi membala wa International Criminal Court monga mmene tilifa Malawi. Ndiye potengera malamulo a bungwe limene la ICC, South Africa ikuyenera kumanga Putin akangolowa dzikolo. Apolisi akuyenera kumugwira ndi kumutumiza ku International Criminal Court. Komabe anthu ambiri akumakhala ndi mafunso onena kuti zingatheke bwanji South Africa kumanga Putin. Chifukwa anthu amene amagwirizana kwambiri Russia ndi South Africa pali ubale waukulu kwa basi. Ndiye ndizovuta kunena kuti South Africa ikalimbe mtima ndi kumanga Putin mpaka kumpereka ku Hague. Ambiri pamene papa akukayikira. Tinazoonapo mbuyomu nthawi ina yake pamene ICC inatulutsa chikalata chofuna kumanga Omar al-Bashir wa ku Sudan. Tinamuona Omar al-Bashir akubwera kuno ku Malawi kuzacheza ndi President Bingu Mutharika. Ngakhale anayankhula zambirimbiri koma Omar al-Bashir anacheza kuno mpaka ananyamuka mapita. Bingu sanammange chifukwa chona kuti panali ubale wabwino kwambiri pakati pa Bingu ndi Omar al-Bashir. Leronso tikuona Putin amene ali pa ubale wabwino kwambiri ndi dziko la South Africa. Kodi zingatheke South Africa kumanga Putin? Historically kapena kuti mumbiri ubale wa South Africa ndi dziko limene la Russia ndi olimba kwa basi ndipo unamira pakanthawi. Mu nthawi imene atsamunda nkazuza anthu okuda, America inali kumbali ya atsamunda, pamene Russia inali kumbali ya chipani cha ANC chimene chinkatsogolera ndi achina Nelson Mandela. Ndi dziko la Russia limene linkapereka zida za nkhondo ku magulu owukira amene anali ANC. Chifukwa ANC jadu inali ngati guerrilla tactics amene amapanga za nkhondo kumamenyana ndi atsamunda aja. Ndiye futi zimene ankagwiritsa ntchito pa nthawi imeneyo amathandizidwa ndi Russia. Komanso amati akamasakidwa kwawo ku South Africa kuti amangidwe, ambiri amathawa kuchoka kumeneko ndi kukabisala kumeneko ku Russia. Ndiye chifukwa cha zabwino zimene dziko la Russia linkachitira anthu okuda amene ankazunzidwa ndi atsamunda mu nthawiyo, anthu a ku South Africa amakonda kwambiri Vladimir Putin. Posachedwa pompa tamva nduna zikuluzikulu za ku South Africa zikunena kuti bungwe la ICC ndilokondera. Mukunena kwawo akunena kuti mbuyomu
kunali nkhondo ku Afghanistan komanso ku Iraq kumene kunaphedwa anthu osalakwa mamiliyoni ndi mamiliyoni. Ndiye nduna zimene zizunena kuti kapena kuti boma la South Africa chifukwa amene akuyankhula ndi Minister of International Affairs ndiye iye akunena kuti kodi ino ICC lero mwarusa chikada kuti mufuna kummanga Vladimir Putin ndi chifukwa chani simunamange Tony Blair komanso George W. Bush. Tamvanso mtsogoleri wotsutsa boma ku South Africa wa chipani EFF Julius Malema anachitisa press conference kunena kuti palibe kummanga Putin akangofika South Africa. Iye wanenesa kunena kuti wanenaso chimodzimodzi kuti kodi inuyo munalephera nthawi ija kummanga Tony Blair, kummanga George Bush, Obama ndi anzake onse amene apha asilamu ku Syria, Afghanistan ngakhalenso ku Iraq, ku Libya. Mwalephera kuwamanga anthu onsewo ndero mukunena kuti mufuna kummanga Vladimir Putin. Ndiye Julius Malema wanenesa ndithu kunena kuti sizitheka zimenezi. Akuti Putin akamabwera iyeyo akhazikisa gulu la chinyamata limene likamulandire pa airport kumperekeza kulikonse kumene yakupita mpaka namalize meeting yake. Kenaka akutinso amperekeza mpaka kwere ndege azibwerera kwawo. Koma salola kunena kuti amene wa ICC kapena dziko la South Africa limmange. Panopa chinkulirano pakati pa Russia ndi NATO chikupitirira ndipo chafika posauzana. Dziko la Britain lalengeza kuti likufuna kutumiza ma detective uranium ne kuti zimezi ndi zida zimene amapangira zida zoopsa ngati ma nuclear. Ndiye iwowa anena kuti akufuna kutumiza ma toxic uranium amenewa ku dziko la Ukraine. Ndiye Russia itamva kunena kuti dziko la Britain likufuna kutumiza ma toxic uranium ku Ukraine, nawonso alengeza kuti akufuna kutumiza ma nuclear weapons m'dziko la Belarus. NATO itangomva zona kuti Putin afuna kutumiza ma nuclear weapons ku Belarus inachita mantha chifukwa chona kuti Belarus ija ndi dziko limene layandikira maiko ngati Germany ndi otero oyandikira ku Western Europe. Ndiye chimene chikhanga chiopsezo chifukwa nuclear weapons ya Russia ikapezeka ku Belarus ndiye kuti anthu azikhala mwa mantha kuti mwina tsiku lina tidzayamba ndi Russia azatiphulisa mosavuta. Ndiye bungwe lija la European Union laopseza Belarus kuti isalole Russia kuyika ma nuclear weapons m'dziko lawo chifukwa kangotero awapasa ma economic sanctions. Apapatu ndi pamene mungadziwe kunena kuti zambiri zimene amachita America, Britain komanso NATO zimakhala zokondera komanso zodzikondera yokha. Tikunena pano dziko la America linayika ma nuclear weapons m'dziko la Belgium, Germany, Italy, Netherlands ngakhalenso Turkey. Maiko amene watu ali kumalire m'dziko la Russia. Koma Russia simadandaula. Ndiye pano pa Russia kunena kuti ifenso tika ma nuclear weapons ku Belarus onse amba kunjenjemera. Zomwe zikuonesa kunena kuti bungwe limeneli la NATO limafuna kukhala patsogolo maiko ena onse akhale pambuyo azowagwadira. Ndiye Russia kunena kuti zimene zonse zitheka ngati inu mukufutenga ma toxic uranium kupitisa ku Ukraine, ifenso titenga ma nuclear weapons tikasiya ku Belarus. Panopa nkhondo yopsa kupitirira kumene kuja ku Bakhmut city, nkhondo imeneyi pakati pa Russia ndi Ukraine. Asilikali a Russia atsala pang'ono kulanda mzinda umenewu ndipo Ukraine asilikali wambiri amba kuthawa. Dzulo lomweli asilikali a Russia anaphulisa mabomba kumeneko ndipo apha asilikali a Ukraine oposa 300. Ena 70 achita silent ufuna kuteteza moyo wawo. Ena asilikali ku Ukraine akuthawira ku madera ena ngati ku Avdiivka, ku Vuleda komanso ku Marinka. Mwachidule ndikuwuzeni kuti Russia yatenga kwambiri ulamuliro wa Bakhmut city. Ndiyebe asilikali a Ukraine panopa alibe mphamvu kwambiri, alibe zida zambiri za nkhondo. Ndiye chimene chikuchitika nchiona kuti Russia ikungowaphulisa kumene kuja. Filande chakuti aphedwa. Ndiye ena 70 anaona kuti ife tikhoza kufa, ndiye anachita silent ali m'manja mwa asilikali a Russia ngati prisoners of war. Ndiye ena mwa asilikali amenewa athawa apita ku madera ena. Madera amenewa ndiwo oyandikana nawo, madera ngati Avdiivka, Vuleda komanso ku Marinka. Iwo athawira kumeneko chifukwa kumeneko kukhala ngati ndi ku stronghold kwa Ukraine. Ndiye aona kuti bora tithawe ku Bakhmut kuno tipite kumenekoko. President wa ku Ukraine wanena poyera kunena kuti iwowa panopa akugonja kwambiri kumene ku Bakhmut
wanena sanabise yayi komanso wanenesa kuna kuti chimene chikuchitisa kuti azigonja chona kuti sakulandira zida zambiri za nkhondo kuchokera ku maiko ngati America komanso NATO komanso Britain. Iye wanenesa kuti zida zimene zikabwera zambiri ngati ndege, matanki komanso mabomba ndi kuti ayambiranso kumenya nkhondo imeneyi mwamphamvu. Wapanopa zida zimene sizikubwera ndipo chifukwa chake sakuwina nkhondo imeneyi. Komabe ngakhala kuluza ku Bakhmut, asilikali a Ukraine sutangokhala yayi akuyeserabe kuphupha. Tikunena pano iwo akhazikitsa factory kumeneko mzinda wa Kiev kumene amba kupanga madrone amakhala ngati madrone amene amakhala ngati ndege koma simakwera munthu, amangowaponya kupita kuti alina lake kumakaphulitsa asilikali. Ndiye iwowa apanga madrone okwana 50,000 komanso apangisa training asilikali okwana 1,200 kuti aziponya madrone amenewa ndi kumapha asilikali a Russia. Dzulo lomweli asilikali a Ukraine anagwetsa helicopter ya dziko la Russia ndi kupha asilikali mmodzi amene amayendetsa helicopter ameneyo. Mwachidule apa ndikuzeni kuti Russia ikuchita bwino pa nkhondo imeneyi chifukwa cha gulu lina zigawenga limene machidwa kuti Wagner Group. Ndinafotokoza kale kuti mwini wake wa Wagner Group ndi Prigozhin. Prigozhin ndi mnzake wa Putin komanso nthawi ina yake amene anali armed robber tikudziwa bwinobwino. Armed robber ndi munthu amene amabani futi kumapita mabanki ngakhalenso manyumba ndi kumaba ndalama kapena katundu, ndi amene amatchedwa armed robber. Prigozhin wagwirapo ntchito imene yakuba ndipo anamugwira nthawi ina yake ndi kukakhala ku ndende kwa zaka 9. Limene lili kalekale around 1980s kapena 1970s imene anamangidwa iyeyi. Koma panopa mkulu amene si wakuba, panopa ndi billionaire, munthu mmodzi mwa anthu olemera kwambiri ku Russia. Mkulu ameneyu ndi mnzake wa Putin ndipo anakhazikitsa gulu limeneli la Wagner Group. Gulu limeneli limalemba ntchito anthu osiyanasiyana. Olo inuyo mutakhala kuti mufuna kuti mupite ku Ukraine mukamenye nkhondo, iwo wakhoza kulembani ntchito nkumakulipirani ndalama. Ndiye alemba ntchito anthu ambiri komanso kuonjeza pamenepa Wagner Group ikumalemba ntchito akaidi. Chimene chimachitika nchona kuti inuyo ngati muli mkaidi ku Russia, iwo aja amabwera nkukuwuzani kuti achimwene paja tinakugamulani kwakhala zaka 20 ku ndende, ndiye pano mwaseva zaka 2, tikupasani mwayi kuna kuti tikulembeni ntchito ya usilikali mupite ku Ukraine mukamenye nkhondo. Mukakwanisa miyezi 6 mukumenya kumene kuja, tikutulutsani muzipita kwanu. Ndiye akaidi ena kumavomera zimene zija ndikupita kumene kuja kukamenya nawo nkhondo. Dzana lomweli tinaona akaidi ena akutulutsidwa kumene kuja ku prison. Nkhani yake kunena kuti iwowa anali ku Ukraine kukamenya nawo nkhondo, mwamwayi atuluka kwa moyo. Asilikali amenewa alipo 5,000 akaidi mwakamaka osati asilikali analipo 5,000 criminals amene anakamenya nawo nkhondo kumene kuja ku Ukraine ndi gulu limene la Wagner Group. Ndi iwowa amenya bwino nkhondo imeneyi sanafe, atulukako ndipo atulutsidwa ku ndende panopanda mfulu, komanso apasidwa ndalama zokwana 50,000 pounds, ndalama imene itha kwana kumalawi kuno mwina ngati 50 million kwacha. Wagner Group yachita perform bwino pa nkhondo imene ipoyerekeza ndi asilikali a Russia. Komabe ngakhale kuchita bwino, asilikali ambiri akuphedwa. Ngati mukumamvaona kuti asilikali a Russia kwana 10,000 aphedwa. Asilikali amene wasuta kumakhala mbiri a Russia yayi akumakhala akaidi amene ndikunenawa, chifukwa akaidiwa akungotengedwa ma prison kumapita kumene kuja alibe experience yeniyeni, ndi akumaphedwa kumene kuja akaphedwa akumatenga ngati asilikali a Russia. Koma nkhondo imeneyi akumenya kwambiri ndi anthu amenewo. Ndikupatsa chitsanzo kuti Wagner Group inapititsa asilikali okwana 50,000 kumene kuja ku Ukraine. Pa asilikali 50,000, 35,000 anaphedwa, koma ambiri mwa 35,000 amenewo ndi akaidi. Ndiye panopa tamva zoona kuti Prigozhin amene kapena kuti Wagner Group ikulemba ntchito zigawenga za ku Afghanistan. Pali chiyembekezo chona kuti zigawenga za ku Afghanistan zoposa 30,000 zikukayamba nkhondo kumeneko kuthandiza Russia. Azilemba ntchito kudzera ku Wagner Group kuti zipite ku Ukraine kukamenya nawo nkhondo.